Zoo na cov kwv tij na, tag no yog thaum 5 moos lub 6 hli vas thib 8 vas thib 9, yog vas thib 9 na, los kuv yuav los hais txog ntawm ib zaj dab neeg uas nyuam qhuav tshwm sim ntawm tsis ntev tom ntej no yom. Zaj dab neeg no yog nws los ntawm kuv ib tug khub, kuv muab piav sai sai rau nej mloog ua kev lom zem na. Yav tas los mas mej hais dab neeg mas mej los tso duab xwb yom, tab sis tam sim no kuv los hais dab neeg, kuv yuav hais kiag ntawm kuv tus kheej ntag, tawm kiag kuv lub ntsej muag rau nej pom yom. Nyob rau thaum ub, zaj dab neeg no nws muaj lub npe tias dab neeg teem caij mus sib ntsib na. Muaj ib tug phooj ywg nws lub npe hu Ntxawg no yom, nws tau teem ib tug hluas nkauj mus nyob rau lub zog Tsua Txawb yom, ces nws tau teem tus hluas nkauj mus cuag nyob rau ntog kev uas ntawm lub dawm no yom, ces nws ho teem tus hluas nkauj mus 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 thiab nws thaum uas 4 moos sawv ntxov ntawd na, ces xab maim ntawd yog thaum uas ntuj nyuam qhuav tsim los as yom, no cov laus hais hais xwb kuj hnov tsis tseeb lawm thiab yom. Tab sis hnub no kuv los muab hais ntsuab hnub ntig no thiaj li tsis txaus ntshai thiab no na yom. Ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug tau sib teem caij tau mus sib ntsib yuav sib yuav no ces tus hluas nraug nco ntim nqaij qaib tib si mus tos tus hluas nkauj. Nco mus txog lub dawm ntawd tib saib ces muaj ib tug ces plaub ntshee yees xwb, plaub ntshee yees xwb ces nws tsaus ntxhoob liab thiab yom, ces nws xav tias yog tus hluas nkauj ces nws khawm nkaus, Ob, koj twb tuaj ntej los? Tsis teb li, kuv xav tias yog leej twg no, koj twb tuaj ntej lawm ces mam li mus. Nkauj tig kiag los ces ntuj, ntsej muag ces phem li phem, ho lwj li lwj, ntsuab li ntsuab ces tus hluas nraug hnov qab kiag rau ntawd. Ces tus hluas nraug cia li sawv tsees los khiav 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 mus kag plawg hluas nkauj lub tsev yom. Thaum ntawd mas lawv tab tom ua neeb thiab. Ces tej zaum kuv daim video los yog kuv cov me no tsis tshua txaus thiab yom, ces kuv tsis tau tham tas tab sis ua ntej uas kuv hais ua si tso rau nej paub ua ntej li no, ces zoo li tsib rau hnub tom ntej no kuv yuav los hais toj yom, coj los tso rau hauv no, ces nej npaj saib saib tsuas ntsis mus yom, tab sis kuv yuav tsis tso kuv lub ntsej muag lawm, kuv yuav tso duab lawm na. Yog hais tias leej twg nyiam kuv cov video los yog nyiam kuv cov dab neeg uas kuv hais rau hauv YouTube no thiab hauv Facebook no los ho pab tsa tes na, ok, thiab pab tiv tam yom, los pab tshawb nqa peb tus YouTube no thiab yom. Tom ntej no kuv muaj hom phiaj uas kuv ua hauj lwm nyob rau hauv tuam txhab Hmoob yom, ces tom ntej no kuv yuav muaj lub hom phiaj uas los tso cov dab neeg no yom, txawm yog leej twg hais los xa tuaj rau kuv, kuv mam ua tus tso rau hauv no lawm yom. Lub tuam txhab kuv tab tom ua hauj lwm no yog tib cov Hmoob nkaus xwb yom. Nws tus pab tha nws yog tus huam nab tshaj plaws nws yog Suav yom, ces lawv ho caw peb los ua li no ces thov rau nej zam txim thiab, txawm hais tsis txaus nej siab los nej pab txhawb nqa thiab na. Ua tsaug ntau.